Sonke kudala sifuna ubona manje sivile okanye sibonile kuThando Nesithembu season 9 kule episode izayo. Sibona uMakhwela ke kuyogqityezelwa ilobola, kuphethwe ke nezipho, kwidekho, kuyilonto, kumnandi kowabo, kuyaphekwa. Uba uMacele uzaba khona na? Nawukhumbula ke ba uMacele kuseason 6 kaThando Nesithembu zange aye kumembeso kaMakhumalo. Wathi ke xa ecacisa uba utata uMosamseleku bekufanele uba xa begqiba i-20 ye-anniversary abe segqibile ngento zomtshato wakhe, then bakwazi ukwenza i-white wedding and everything. But ngoku ifikile i-20 years kaMacele notata uMosamseleku, utata uMosamseleku akakagqibi ukwenza into yakhe yesithembu, so akazuphinda athende into edibene nemitshato katata uMosamseleku, whether it's imembeso, whatever into edibene nomtshato. Nyhani ke akaya kumembeso kaMakhumalo, samva ethetha noMangwabe esitsho same thing. NoMakhumalo kanti wayenayo idate kunye nayo, watsho ikwa into eyi-1. Kodwa ke ngoku siyabona kwi-episode ezodlala kule veki kaThando Nesithembu, nanku uMacele ecwalile kulo Makhwela kumcimbi odibene nokwenza nokutshata kukatata uMosamseleku noMakhwela. Kanti kwakutsho yena njengoba nibona apha kule picture esithi angekhe athende into edibene nemitshato katata uMosamseleku yena noba izobe ingubani. Kwakutsho yena wade waxela noMangwabe wathi nakuwe Mangwabe ungaphoxeki, so ungandilindeli emicimbini yakho. Wathi uMangwabe hayi mna ndisharp. So kuyacaca ke uba wayengafuni ukuya kwinto kaMakhumalo. KokaMayeni wayeyile, but ke kwenza ngathi it was before the 20 years le amisa ngayo. Ngoku nantsi 20 years still uMakhwela ufola under yona, but ukwazile ukuya emcimbini wakhe, meaning nguMakhumalo ke moslo wayenengxaki naye, nangona wayecikozele yena. Wathi uMakhumalo aka-understandi nale nto embuza uba uyawurecognize umtshato wakhe notata uMosamseleku kuMakhumalo. uMakhumalo akayazi sacrifices awazenza yena in order babona bakwazi ungena emtshatweni. Wahamba yena waye-Home Affairs for uba azokwazi utata uMosamseleku atshate nabo, waqhawula umtshato wakhe. So ke bethunani injalo into, nanku uMacele nimbona apha ephethe izinto, kumnandi. Cacile ke shem uba hayi izinto zihamba kakuhle noMakhwela, nangona ke bengathi bayevana noMakhumalo. And wade wakhalaza noba utata uMosamseleku wathi uMakhumalo makaye kuseva abantu abangamseviyo okanye abangamenzeli nto, ekubeni ke phofu koba uMakhumalo esebenza noMacele. Waqhubekeka uMakhumalo warayithi noMacele, wabe uMacele yena after that zange baphinde babe right. Anyways, khanike nitsho ke nakubona nicinga ntoni ngale nto uMacele eyile kumcimbi kaMakhwela odibene nomtshato kunye notata uMosamseleku, ekubeni kuba wayethe akaphinde azihambe izinto ezidibene nemitshato katata uMosamseleku. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.